Aruba awe nos ta para na Wilhelminastraat 40. Esnan ku konosé adres aki sa ku ta e warda di polis bieu bieu ku antes hopi konosé i hopi a yega di yega kinan pa sea un asistensia polisial òf algu otro. E ta tin su parti patras, su parke lòt, pero tambe ta tin sierto ofisinanan bani patras, manera bo mira aki, i esaki ta un di nan, porta di hero, ok, porta di hero ku mi ta bai habri na e momentonan aki, i ku tur e rèkinan ku ta tin ki den nan. Esaki ta un dje depósitonan, loke nan ta yama un bunker, pasobra no tin bentana, no tin nada. Kaminda tabata warda balanan di warda di polis, òf warda balanan di polis, esta munishon, bala di armanan di kandela di kuerpo polisial di Aruba. Meskos ku kinan i armanan tambe, i armanan tambe. Meskos ku kinan, bo ta haya un otro mas akinan ku tambe tin un porta un tiki mas fuerte ku su ku su kos kinan, wak, hero masivo, ku tambe tabata un bunker. Ku tambe tabata un lugá ku tabata warda bala i tambe armanan di kandela di kuerpo polisial di Aruba. Dikon nos ta kinan awe? Pasobra den e proseso tempu ku nan a muda for di e lugá bieu aki pa bai na esun dilanti, aki tras a keda tòg aktivo ketu bai ku entre otro e wardamentu e ta un wapenmagazijn, un wapenkamer, kon ku bo ke yam'é, esaki tabata loke tabata wòrdu usá pa warda arma i bala di armanan di kandela di kuerpo polisial. Pero nan a kibra e lugá, nan a kibra den e lokalidatnan aki, anto miéntras ku e polis tabata den nan, nan den e warda tegenover di Wilhelminastraat 40, ku awe nan no ta e mas i nan tampoko, Nan a kibra ki den anto bai ku masha hopi bala di kuerpo polisial, hopi munishon. Kuerpo polisial ta bisa i ta konfirmá na nos ku nan no a logra bai ku arma segun nan. Te asina leu nan no a bai ku arma. Nan a bai ku hopi bala, esta riba mil bala, ke men un par di paki na kantidat, hopi paki di bala nan a bai kuné. Investigashon ku ta andando pasobra ku a manera muri pero nan a rebibé bèk pasobra ta kos ku a bai den un doofpot ku hopi polis mes no sa mes di loke a pasa akinan. Nos a haya un informashon, nos a kumsa chèk i nos a kumsa konfirmá yen di kos kaminda ku aparentemente mando polisial ta poniendo preshon pa asina logra haya sa ken i kon e koke sosodé. Tòg den henter e proseso aki tin un bon notisia di dje. Kiko e ta? Nan a bai tira un inval na un kas aparentemente na Sero Patrishi. Anto dia ku a tira e inval aki a bin topa nan ta kere ku tur e balanan ku a wòrdu hòrtá dje aki den. Nan ta kere ku ta tur. Nan ta kere òf mayoria di e balanan ku a wòrdu hòrtá den e wapenmagazijn a wòrdu hayá den e kas kaminda nan a tira un Inval, un huiszoeking riba un kaso, nan a topa ku tur e balanan ku a ser hòrtá di e magazijn, e wapenmagazijn di kuerpo polisial. Un situashon hopi peligroso Aruba. Por menos a haña ku ta arma tambe wòrdu hòrtá. Nan ta bisa ku no tin arma hòrtá. Nan a bisa si ku hopi bala, pero ta tin arma tambe den un dje un dje dosnan aki ta tin arma i bala. Pero nan a bai ku bala so i ta investigá kon nan a logra ko. Promé nan a bisa ku nan a laga e lugá habrí, pero despues nos a tende ku no, por deskuido e lugá keda habrí. Despues nos a tende no, e wòrdu kibrá den e lugá i nan a bai ku bala for di munishon for den e e lugá aki. Ke men un situashon sumamente peligroso ku ke mesun bala di kuerpo polisial E mesun bala ku nan por usa pa mata pueblo òf mata e mesun polis ora ku e ta atendiendo un asistensia. Un situashon hopi peligroso. Praktikamente e lugá aki no tabata unu safe pa warda e e loke ta munishon i bala i i awe danki Dios tòg nos por bisa ku e investigashon ta kontinuá pa yega na esnan responsabel i pone responsabel esnan tambe ku mester ta responsabel akinan pa loke ta e wapenmagazijn. I e balanan ta den man di polis bek, nan ta bisa, nan ta kere ku tur a bin bek. Pero e lugá aki solamente no ta tur koshonan, pasobra el a bira un cholo house. Imagina bo na mundu un ward di polis ku a wòrdu bandoná ta bira. Kas di chòler. Bo ta kere koki ta na Aruba so e koki por pasa Aruba. Ta na Aruba so e koki por sosodé. P'esei mi ta mustra bo den ki dekadensia kon nan laga e lugá aki. Pasobra bia pasá ei den den otro banda nan a laga e lugá aki asta ku tur e arma blankunan. Tabata tin komo kuatershen kuchú ku machete bentá ei den. Den esun bieu. Anto ora ku nan a ripará ku chòlò a kuminsá drenta e lugá i a kuminsá ripará ku nan ta usa telefon, nan ta usa airco, etsetera i den, nan a bin hasi un limpiesa total i bai ku tur e armanan tambe ku nan a laga ei den. I awoki esun ki banda ta manera un chòlò house, un lugá mahos den sentro di siudat. Awoki nos ka mira turistanan ta baha einan, otro banda di kaminda i bo por mira ku e lugá aki ta un lugá hopi hopi fis, holi stinki. Chòlònan ta doño di henter e área aki i nan tin tambe nan sala, mi kolega por bin kinan, nan sala kaminda ku stul pa nan por huma nan pipa. Ke men nan tin nan trono, nan tin nan lugá pa asina nan por huma nan pipa. Klaramente esaki ta un tas ku probablemente wòrdu hòrtá, ta ki idea no ba? Esaki ta un tas probablemente ku nan a hòrta i hòrta su konan for den kualke outo di ken ku ta. E ta un tas marka Guess, e no ta un mal tas, manera bo mira aki, ta hòrta nan hòrt'é, bin kuné aki den, chòla nan, i aki nan ta kaminda ku nan por sinta rùst, nan tin nan sofá, ward di polis, hallo, ward di polis bieu a bira chòla house, anto. Aki nan ta sinta den nan stul, aki nan ta sende nan kos i aki nan ta huma nan pipa trankil. Esei ta Aruba. Warda di polis a bira Choller House. I e notisia ku nos a trese tambe ku nan a hòrta basta bala, munishon di miembronan di kuerpo polisial. Un notisia ku praktikamente tabata den un doofpot total, pero nos tin un bon notisia ku nan a haya tur of mayoria di e balanan den un huiszoeking ku tabata tine. Informashonnan ku nos a trese. Awe nos tin un minister di hustisia ku praktikamente un sa mes kiko ta pasando den su ministerio of rònt di su ministerio, pero e situashon aki ta hopi hopi serio. Awor aki bo mira kiko a resta di un ward di polis. Mira un ward di polis bieu ku ta tin aki, kaminda chòlònan awor bira doño di ward di polis. Probablemente chòlònan aki ku ta kai será regularmente konosé e ward aki mihó ku kualke miembro di kuerpo polisial awe. Pues informashonnan ku nos ker a trese ku ta importante pa abo haya sa mas di djele. Mi ta huntu ku Benny Lee, Nelson Andrade pa 24 ora punto com, e website di pueblo.